Pokoknya harus sampai dapat. Kalau tidak, tidur di atas pohon. Ngerti? Paham? Ini kayaknya penjahat internasional nih. Iya, Joy, bule. Ah, tapi setelah gue pikir-pikir, kayaknya lebih pantas jadi supir truk. Pokoknya libas saja semua. Aduh. Ini kenapa? Kalau yang model aja? begini mah supir truk. Heran. Satu orang lagi mau lewat nih. Nger. Hey bro, bye-bye. Bro aja. Sekalian. Jagain adik-adik lu ya. Ah, emang bener tuh Ian tuh. Bagus dia gede. Kalau kecil gue ajak berantem Iya, tuh. Mak. Kiu, Pak. Siapa tuh? Hah? Dengar nggak? Suara ringtone HP emak kali, Mak. Ah, kagak. Suara ringtone emak mah nggak jelek kayak begitu. Iya, suara jelek banget ya. Suara apaan ya? Mpok Rosani. Astagfirullahaladzim, orang tuh. Aduh, aduh. Bentar, Pok. Lu main astagfirullahaladzim. Lu yang naikin gua kan. Kurang ajar lu. Anda siapa ya? Ah, Heran kan? Mak, ini Mamang. Waduh, kirain ayam hutan mau bertelur. Ayam hutan mana ada yang pakai baju. Jali, udah bagus ya anak gue tuh nyangsang lu di atas. Kalau gue buru lempar. Tadi juga mau dilempar, Mak. Lu bikin angus TV gua, TV kesayangan gua, TV sejarah. Ya elah, Pok. Pakai TV sejarah itu TV udah banyak korengnya. Kagak, Udah timbang hilap aja. Kan saya adek Mpok atu-atunya. Kagak, gue kagak kasihan. Hati gue nih masih, rasanya udah gue pengen hancurin juga. Adek gue yang udah ngancurin TV gua. Keselnya ntar turunin dong. Kagak, Adek udah. Mpok yang Udah deh. kesayang. Turun sendiri lu. Eh, gue mau takziah sama Ian ya. Lu jagain tuh cucu-cucu gue. Ayo nggak diajak? Eh, ingat, jangan ngomong dulu. Lu kasih makan cucu-cucu gue. Awas lu kagak ngasih makan. Gebeng lu. Gimana mau ngasih makan? Pandainya di atas, Pak. Udah ya. Jagain lu anak gua. Enggak, Mpok. Enggak anaknya. Di mana keharapanku satu-satunya? Oh, Rojali. Malang niat nasibmu. Ah, tetap belum turun. Bobo. Nah, itu baru benar. Aduh, waduh. Apa yang bilang? Ini bola ada kiri sama lu. Ternyata lu benar. Aduh. Ini bola, ini bola. Jalan lagi. Ih, kesel, gue kesel sama lu. Gue cupit lu, gue gempesin. Bola dipukulin. Aduh, aduh, biung, aduh, aduh, aduh. Lu dendam sama gua lu. Cepetan balikin! Ini bola kamu? Iya! Bola telur. Ini bola saya bikin kesel-kesel. Saya, Balikin apa? Bolanya. saya gempesin. Ada om jahat, ada om jahat. Ada om jahat, ada om jahat. Nangis, bro. Gimana nih, bro? Aduh. Gimana, bro? Lari! Alhamdulillah. Aduh, biung, aduh. Aduh, aduh, tolong. Tolong. Eh, Pati baca doa dulu dong. Dan tadi Pati bingung membaca doa makan atau minum. Makan. Kan ini es, cair. Tapi kan dimakan, bukan diminum. Iya juga ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, enak nih. Enak dong. Enak dong. Aduh, apaan tuh? Hah? Ada mau kebalikan! Ada mau kebalikan! Wah, kurang ajar. Es krim cucu gue diambil. Beda nih urusannya nih. Es krim aku! Es krim aku! Udah, tenang aja Bang Al, Bang Pati, nggak usah teriak-teriakan. Lihat nih, teng deng ya. Ayo kalau udah dikasih duit bilang apa? Terima kasih, Kang. Nah, sekarang pergi jajan. Gih, sana, ayo jalan. Let's go. Aduh. Aduh, main jalan aja. Eh, jangan lupa, kalau belum habis jangan pulang. Oh, bikin malu. Rojali bin Suaib. Aduh, benar-benar itu bocah kalau saya ketemu, saya cincang-cincang, saya cupit. Ih, aduh, King, King, ampun. Lu di mana lu? Ah, aduh, gue kapok nih, King. Inyong juga taubat lu. Oh, Gara-gara bocah itu tuh. Inyong yang sang di genteng. King, mobil itu jahat banget ya. Bukan mobilnya, tapi bocah tuh yang ngerjain kita. Oh, Aduh, kita pulang aja yuk. Wujud tidak pakai. King, Apa? King, Apaan tuh? coba lihat. Itu anak yang tadi. Mana? Eh? Ulah telah, orang salah maning, bro. Bisa lihat? Oh. Udah mulai sembuh matamu. That's right, nih, bro. Kita kejar. Let's go. Ah, kita kejar itu bocah. Wah, telur gua pada pecah dah. Pak. Maaf, Pak. Maaf banget, Pak. Aduh, nggak sengaja. Maaf, Pak, motor gue nih jatuh. Rusak. Ya rusak lah. Maaf. Aduh, telur gue lagi. Bawa telur. Iya nih motor nih. Enak lo ya. Kalian pecah di muka lo. Sekali lagi kita minta maaf. Gak ada maaf-maaf, ya. Rasain tuh. Lu gimana sih? Barusan bilang lu mata lu udah sembuh. Tapi lu nggak lihat motor udah lewat. Ini kan siwar. Siwer, siwer. Kadang lihat kadang-kadang kagak. Udah mau habis lagi. Udah kita kejar itu bocah. Yuk, come on, let's go. Aduh. Bagaimana? Sudah dapat belum barangnya? Hah, gimana kerja begitu aja nggak bagus? Kalau dapat posikan aja. Paham kau? Oh, awas ya sampai berhasil. Kalau tidak tidur di luar kalian. Bukan. Kayak suami istri aja. Pokoknya harus sampai dapat. Kalau tidak tidur di atas pohon. Ngerti? Paham? Ini kayaknya penjahat internasional nih. Iya, Joy, bule. Ah, tapi setelah gue pikir-pikir, kayaknya lebih pantas jadi supir truk. Pokoknya libas saja semua. Aduh. Ini kenapa? Kalau yang model aja. begini mah supir truk. Heran. Satu orang lagi mau lewat nih. Nger. Oh, lu berani, Joy? Ya berani lah, kan ada lu. Nah, Joy. Om, ada yang berani sama Om. Aduh, dia nengok. Kabur, Joy. Ya, panggil lagi. Siapa yang manggil ya? Nggak ada. Sepi amat. Woi, siapa yang teriak-teriak? Om. Keluar! Eker, men. Aduh. Aduh, apa itu yang jatuh? Kayak ada yang nyambit. Aduh, macam apa ceritanya kalau begini? Wah, gawat nih. Ah, cabut ah. Bahaya, men. Badan doang tronton. Olinya nggak ada. Kayak mobil bok. Pakai oli samping. Ada preman pale botak. Bule botan. Kabur cabut. Gitu dong, men. Aduh, kok Badan lu kan gede. berat banget. Berat. Pop. Tar dulu. Nah, udah sini deh. Lu jatuh Sini tuh nih. bolanya, iya. Pak, Kenapa kok ngemis? Bolanya nggak apa-apa, Kong. Bolanya emang nggak apa-apa. Kaki gue yang sakit. Jangan gua. Kok bisa sih, Kong? Bodoh amat. Angkat itu Oh, bola. angkat. Angkat. Iya, Kong. Angkat otak lu. Iya, Kong. Aduh. Yelah, engkong kayak anak kecil aja ngambekan. Ayo deh cepet. Gue tapi tetap sakit. Bang. Lama nih. Sakit, Bang. Alay banget. Kalau begini kan enak, ya kan? Aima, ada bola. Ih, mengingatkanku sama Maradona kalau begini caranya. Kalau begitu coba aku tendang ah. Aduh, Kamu ini ya, kurang ajar ya. Kamu dendam. Dendam Bagaimana celala celili lu? Buktinya kamu lempar bola ke sana, langsung ke muka saya. Lah, bukan salah Inyong. Inyong tendang ke depan. Salah bolane. Giring sama lu. Awas ya, awas. Nih, coba lihat tendangan saya. Oh.